Ntawm no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv yuav coj nej los qhia txog ib tsob tshuaj ntsuab ntawm no. Nws yog ib tsob tshuaj nyeg, peb cog peb ib txwm keev keev cog los mus na. Tej hmab sua los lawv kuj paub siv lawv kuj cog. Cov no tej laus ib txhia lawv hu ua tshuaj tsau cawv, vim lawv hais tias tshuaj tsau cawv no mas muab tsau cawv haus, muab cov hauv paus no ziab qhuav qhuav muab coj los tsau cawv haus kuj zoo mob laug rau tej laus thiab. Cov hluas haus ib nrab neeg ntawd los haus los yeej tau, tsuas yog lawv tsis pub cov me nyuam yaus haus xwb. Tsob ntawm no ib txhia hu ua pua toj no na, hu pua toj, Hmoob ntsuab ces hu ua tshuaj tsau cawv no xwb, peb hu tshuaj tsau cawv no xwb na, ho Hmoob Dawb ces lawv hu pua toj no, tab sis mas feem ntau yeej hu pua toj no ntau xwb vim cov nplooj nws hlav tuaj mus ces nws pua rau hauv av zoo ib yam li no. Kuv yuav qhia nej los mus siv txog tsob tshuaj ntawm no vim kuv paub siv. Tsob tshuaj ntawm no lub hauv paus kuj zoo kem plab, zoo cov mob plab noj zaub noj mov tsis haum lub plab kuj zoo, muab txhoov coj los noj nyoos li no, rho kiag nyoos nyoos li no los kuj tau, tiam sis mas yog yus thev tau pheej muaj ntsis tsw tus niag ntxhiab xwb. Ho yog hais tias ho tsis nyiam noj nyoos muab ziab kom qhuav no los haj yam zoo thiab, ho kav ntev me ntsis noj mus ntev me ntsis. Thiab tsis tag li ntawd kuv ho yuav los qhia rau nej ib tsoom txiv tsev los yog niam tsev tau siv thiab, vim rau qhov hais tias tej zaum sawv daws yeej siv siv lawm thiab tiam sis mas ib txhia ho tsis tau paub siv. Yog hais tias cov ho tsis tau paub siv raws li qhov kuv qhia ntawm no no los ho muab kuv qhov clip no coj mus mloog thiab ho coj mus xyaum, xyaum coj mus ua li qhov kuv qhia ntawm no saib puas yuav pab tau rau nej tus txiv tsev los yog ib tsoom txiv tsev. Nim no kuv qhia ntawm no qhia rau ib tsoom txiv tsev los kuj tau, niam tsev los kuj tau. Cov es nyiam nyiam siv tshuaj ntsuab nej yuav los mus kawm thiab xyaum txog tsob tshuaj ntawm no. Ntawm no kuv tsuas yog thaij ntawm ib tug niam tsev niam tais es kuv los so ntawm nws tsev xwb. Tsob tshuaj ntawm no nws zoo heev li, vim rau qhov tias tseg tau plaub tsib xyoo no kuv tsis tau paub, kuv tsis tau cog tau li lawm, vim rau qhov tias hnub no kuv los pom nws cog laib rau ntawm no. Và cái này miền Yà đi. Au, meb xeo chỉ phụ hơn đấy, meb tau meb xeo có hu sai thì. Anh này mà, anh này sai Yà đi, đi lại yang ồ anh này nè. Ib tsoom phooj ywg nej los saib ntawm no kuv yuav los qhia txog tsob tshuaj ntawm no rau nej cov niam tsev tau xyaum thiab cov txiv tsev los kuj tau xyaum thiab. Cov txiv tsev uas pheej nyiam nyiam haus cawv nyiam nyiam haus npias, ces yuav tau los mus saib kuv qhov video ntawm no thiab xyaum tsob tshuaj ntawm no. Kuv xav hais tias ib txhia tej zaum nyaj yuav paub lawm thiab ib txhia nyaj yuav tsis tau paub. Yog thaum nej tus txiv tsev nws mus haus cawv haus npias los txog tsev, yog hais tias nws muaj tus a kas zoo ib yam li tsis haum cawv thiab npias los yog haus tau ntau lawm es nws pheej ntuav ntuav, pheej ntuav ntuav uas lo tej pam los yog lo tej qab vaj tsib taug ntawd na, ces nej los mus siv daim nplooj pua toj ntawm no. Daim nplooj pua toj ntawm no nej muab ua xyaw qe rau noj, nws yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws li. Nej ua rau noj li peb plaub zaug plaub tsib zaug xwb ces nws yeej mus haus cawv haus npias ces nws yeej tsis ua li ntawd li lawm, nws yeej tsis ntuav ib zaug li lawm na. Vim rau qhov hais tias kuv tau siv rau kuv tus txiv tsev dhau los mus lawm, vim kuv yog ib tug niam tsev, kuv tau siv rau nws zoo heev li. Mas kuv hais rau nej ib tsoom niam tsev thiab ib tsoom txiv tsev, nej los mus saib kuv daim video ntawm no nej thiaj li yuav paub txog tsob tshuaj ntawm no. Kuv qhia no kuv tsuas yog qhia rau cov niam tsev txiv tsev uas tus txiv tsev pheej nyiam nyiam haus npias los yog xab mais tam sim no cov niam tsev muaj ib txhia lawv kuj nyiam nyiam haus npias. Tiam sis mas npias mas nws tsis zoo li cawv na ib tsoom niam tsev thiab txiv tsev na. Npias mas nws haus yim haus ces yees yim loj lawm xwb, thiab yuav tsis theem qhab es nws yuav ntuav zoo ib yam li cawv. nws tsuas yog nyob rau ntawm es qee leej qee tus es nws tsis haum nws lub plab los yog tsis haum nws lub kab phob ntawd xwb. Ho nyob li cawv mas txhua tus niam tsev txiv tsev los kuj kav liam, cov txiv tsev mus ua tshoob ua kos los yog ib tsoom txiv tsev, yog tias cawv no mas nws haus ntau lawm mas nws yeej yuav tsum muaj tus a kas ntsoov ib yam li qhov kuv hais ntawm no. Muaj ib txhia mas haus qaug los nws kuj los pw twj ywm thiab nws kuj los nyob twj ywm xwb. Ho yog tias muaj ib txhia no mas nws ho yuav los vwm, yuav los npab, yuav los no ntuav rau tej tog vaj tog tsev, yuav los ntuav los pam tej ntawd tag rau tej poj niam los yog tej niam tsev nws tau thob los yog nws tau ntxhua pam li ntawd. Vim rau qhov hais tias kuv twb tau pom dhau los mus lawm. Zoo ib yam li kuv tus txiv, kuv tus txiv mas thaum ub mas nws haus cawv haus npias mas nws haus cawv ib nyuag qaug los txog mas nws los ntuav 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 qab vaj tsib taug ces nws ces ntuav ntuav kua tsib daj tshuv li xwb. Kuv los siv tsob tshuaj ntawm no, tsob puas toj ntawm no, cov nplooj puas toj ntawm no ua qe rau nws noj. Kuv nco zoo li kuv ua rau nws noj twb tsis tau nto peb zaug na, ces hnov tau hais tias nws yeej zoo lawm. Tiam sis mas tsis paub hais tias tam sim no nws zoo li cas lawm, vim rau qhov hais tias nws thiab kuv wb tsis nyob ua ke lawm. Kuv tsuas paub thaum ub kuv nrog nws nyob xwb. Kuv yog ib tug niam tsev, kuv yeej nyiam kawm txhua tsav txhua yam tej no, kuv yeej muab coj los siv tag nrho rau kuv tus txiv tsev. Ces hais rau nej ib tsoom niam tsev thiab ib tsoom txiv tsev, nej tau los saib thiab los mloog ua ke nej thiaj li yuav paub txog tsob tshuaj ntawm no siv hais tias nws zoo hej phum dab tsi, nws zoo ib qho hej phum tseem ceeb heev rau cov txiv tsev uas pheej nyiam nyiam mus haus cawv npias mas tam sim no muaj ib txhia cov es qaug es los ntuav li ntawd mas nws yog cov tsawg xwb ho. Xuam ntau mas yeej yog cov es yim haus ces yees yim loj xwb, yim haus ces yim tsis qaug xwb. Npias mas nws muaj tus a kas, koj haus ntau lawm ces mus tso kiag ib ob tawb zis ces nws yuav ua rau tsis muaj tus a kas, nws qaug zoo ib yam li cawv. Yog li ntawd mas cawv mas nws yog ib tug cawv uas nws muaj tus a kas thaum qaug lawm ces yuav ua li kuv hais no. Ib tsoom txiv tsev ces nws qaug lawm ces nws yuav los ntuav lauj, yuav los ua li ub li no na. Ces nej yuav tau kawm tsob tshuaj ntawm no los mus ua qe rau nej tus txiv tsev noj. Cov nplooj ntawm no coj los ua qe, muab lub qe, muab cov nplooj ntawm no tsuav mos mos rau ntawm lub hnab yas ces muab lub qe tsoo rau hauv ces muab do do sib xyaw ces muab cub rau nws noj li ntawd ib ob zaug, ob zaug peb zaug. Ces thaum nws mob mob ntawd ces txhob muab, tiam sis mas thaum nws zoo lawm na, thaum nws zoo npias lawm ces zoo cawv lawm ces koj mam li ua rau noj ob peb tag kis thaum sawv ntxov uas nws tsis tau noj zaub noj mov ntawd ces koj ua li ntawd rau ces yuav pab tau rau nws lub kab phob ntawd kom es tsis txhob muaj tus a kas mus haus npias los es kom nws qaug zoo ib yam li qhov kuv hais no. Yog li ntawd kuv thov tshaj ib los rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias kuv qhia los kuv tsuas yog qhia rau cov txiv tsev cov niam tsev uas nyiam xyaum xwb, nyiam nyiam kawm xwb. Yog hais tias leej twg ho tsis nyiam kawm thiab leej twg ho paub lawm los ho mus mloog rau lwm zaj thiab lwm tshooj rau qhov hais tias nws muaj ntau ntau tshooj. Ho yog leej twg ho nyiam kawm nyiam paub no los ho los kawm los paub, los saib kuv qhov video ntawm no thiab es thiaj li yuav los paub txog tsob tshuaj ntawm no, yuav coj mus siv saib puas yuav pab tau koj zoo ib yam li qhov es kuv siv es pab tau rau kuv. Vim rau qhov kuv yeej ib txwm siv los yeej pab tau rau kuv, kuv thiaj li nim no muab coj los qhia coj los mus hais rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Es yog hais tias leej twg ho xav kawm thiab no ces ho muab coj mus kawm coj mus xyaum saib puas yuav pab tau rau nej na. Kawm coj mus pab rau nej tsev neeg saib cov txiv tsev uas nyiam nyiam haus cawv, peb cov niam tsev los kuj ib yam thiab, peb cov niam tsev los yuav tau kawm. Thaum yus tus txiv tsev thiab yus paub ib yam lawm los haj yam zoo, ho yog hais tias yus tus txiv tsev ho tsis paub no los peb cov niam tsev peb yuav tau kawm es kom peb paub. Thaum peb tus txiv tsev muaj tus a kas zoo li no lawm ces peb thiaj paub muab coj los siv ua rau peb tus txiv tsev. kom nws thiaj li yuav zoo thiab nws thiaj li muaj kev zoo siab rau peb cov niam tsev na. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, noj qab nyob zoo nej sawv daws. Yog hais tias zaj yog hais tias nej ho pab caum caum kuv thiab kuv qhia txog tej tsob uas nej ho tsis tau paub no los nej ho kawm coj mus xyaum saib puas pab tau rau nej tsev neeg. Ho yog hais tias tej tsob es nej ho paub lawm no los nej ho comment tuaj rau kuv kom kuv thiaj li paub thiab. Thiab thaum nej saib kuv zaj video no tag ces thov nej pab kom like kom share rau kuv thiab thov nej pab nim no tiv tas kuv tej thaum kuv mus pom tej tsob zoo zoo kuv thiaj li yuav qhia tau rau nej na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, sib ntsib dua lwm zaus.